КъватӀи яхъунеб мехалъ, чӀужугӀадамалъе берцинлъи, хӀалтӀизаби, къачӀа-кӀатӀай гьукъараб бугеб гӀадинан, росасе берцинлъи гьабизе тӀадаб буго чӀужугӀадамалда. Аллагьас гъолъул берцинлъи сундуе бижун бугеб? Росасе, рос рази гьавизе, росас гъой кквезе, росас гъолъул къимат гьабизе. Гьеб мехалъ гъой чӀужугӀадамалъ жинцаго кӀвар гьабизе ккола жиндирго берцинлъиялъе росасе букӀине. Жакъа кинаб бугеб? Кинаб бугониги, кинабниги косметикаги, кинабниги берцинлъиги, берцинаб хабарги рос тун батӀиясе букӀуна гьанже. Рокъой юссанищ, гӀодор рехула бала вешалкалда лъикӀа ретӀелги, берцина ретӀелги, чурула косметикаги, цинги хӀайванасда гӀадин росасдаги кӀалъала, цо рагӀи гъос абунани, 10 данде абула. Гьеб мехалъ щибха лъугьине гъоб бажани? БукӀине ккола гӀаксалда. Бицине ккола лъикӀаб. Росасул рос ццин бахъун вугонани, гъосда аскӀов елъанхъизе бегьуларо. Гъосда гӀенеккун чӀун йикӀине ккола. Росасул ццин бахъараб мехалъ лъикӀаб бицине ккола. Цинги рос пашманго вугеб мехалъ, елъанхъулей, рос велъанхъун вохун вачӀараб мехалъ, данде гъирулей, гьеб буго квешаб чӀужугӀадамалъул хасият. Гьединлъидал гьелъул нужеца кутакалда пикру гьабе.